Góðan daginn og verið hjartalega velkomna Sjálfbærni ásinn árið 2026. Og þetta í þriðja sinn sem við erum að mæla Sjálfbærni ásinn, þannig að núna erum við komið sögu. Þannig að það verið mjög gaman að geta kynnt fyrir ykkur þær niðurstöður þegar við erum að skoða hvað gengur vel og hvað má betur fara. Ég heiti sem Trausti Haraldsson hjá Prósent Rannsóknum og Sjálfbærni ásinn samstarf við Langbrók og Stjórnvísi. Og það sem gerir þennan mælikvarða einstakan okkar mati að þetta svona eini og opinberi mælikvarðinn þar sem við getum séð hvernig íslenska þjóðin að meta hvernig fyrirtæki og stofnanir að standa sig í sjálfbærni. Og þá þetta að sjá hvað gengur vel og hvað gengur illa. Og síðan viljum alltaf sjálfsögðu bara auka vitund neytenda mikilvægi málaflokk og vera íslenskum fyrirtækjum hvatning til að leggja enn frekar áherslu á sjálfbærnimálin. Þeir verða alltaf mikilvægari með tímanum, svo sannarlega. Margir spyrja sig skiptir þetta einhverju máli sjálfbærni? Jú, en við þurfum einhver gögn á bak við þetta. Og þegar við spyrjum íslensku þjóðina að þá kemur í ljós að 54% þjóðarinnar, meiri hluti þjóðarinnar, segir að áhersla fyrirtækja sjálfbærni hafi mjög eða frekar mikil áhrif. Og það sem þetta að segja er að þetta rosalega einspilað inn í ímyndina. Það hefur mjög mikil áhrif á ímyndina og ímynd sá þáttur sem hefur einna mest áhrif á hvaða fyrirtæki ég vel að fara í viðskipti við, hvaða fyrirtæki ég vil vinna hjá og hvaða fyrirtæki ég vil fjárfesta í. Þannig að þetta tengist allt mjög mikið saman. Og það sem ekki síðan mikilvægt að 4 af hverjum 10 segjast vera líklegir til að sniðganga fyrirtæki sem ekki að standa sig vel í sjálfbærni. Þannig að það gott að standa sig vel. Örstuttum framkvæmt sjálfbærni ásins. Við sendum könnun á íslensku þjóðina. Þetta yfir 20.000 einstaklingar 18 ára og eldri og þeir fá rannsókn frá janúar til lok apríl hvers árs. Og þáttökundur svara aðeins fyrir fyrirtæki sem við þekkja. Það mjög mikilvægt. Þannig að ef við þekkja fyrirtækið, þá að meta fyrirtækið. Og síðan vittum við gögnun eftir kyni, aldur og búsetu til þetta endurspegla þýðið þeirra. Þegar við byrjum 2024, þá mældum við 47 fyrirtæki. Núna eru orðin 60 talsins og þetta eru orðin 14 markaðir. Og sjáum þessi fallegu vörumerki sem eru komin upp hjá okkur. Og við vonum að sjálfsögðu til að við getum bætt við fleiri mörkuðum þegar árin líða. Gott að hafa í huga að þegar við kynnum niðurstöðunar að þá farið mjög djúpt í greininguna þannig að þið getið séð nákvæmlega hvaða þátt á að leggja áherslu á, hvaða markkópar kannski vita ekki nógu vel hvernig að standa ykkur ákveðnum þáttum þó við séu virkilega að gera það, bara upp á birtingaráætlun og geta komið réttu skilabóm til rétta markkópsins. Og síðan förum við líka með fylgni greiningu og svona skemmtilegri greiningar til að aðlaga að ykkar þörfum. Það mismunandi hvað skiptir mestu máli eftir mörkuðum og líka eftir fyrirtæki. Og við erum að nota módel sem byggir á Qualtrics, mjög ítarlegt módel og þeir voru með 27.000 svör á þessum niðurstöðum og könnuðu 26 lönd og 16 mörkuðum. Og niðurstöðum var svo að það verið að kanna jörðina, fólkið, stjórnarhættina og velsældina. Og þannig að fólk að svara 5 spurningum og þessar 4 spurningar sem þessar vítir, það jörðin og hversu sammála og ósammála þá einstaklingurinn eða þjóðin að hversu vel fyrirtækin að standa sig við að leitast við að lágmarka sóun og losun við framleiðslu og afhendingu á vöru þjónustu. Síðan það fólkið, það hversu vel við huga velferð viðskipta sinna við þróun og afhendingu á vöru sínum á þjónustu og þessi þáttur hefur líka alveg lúmsk áhrif líka á sjálfbærnina. Síðan það stjórnunarhættanir. Það hversu vel þurfum meðvitaður að þeir verða að grípa til aðgerða til að auka sjálfbærnina og lokum velsældin. Það að segja hvernig grípa til aðgerða til að vera samfélagslega ábyrgt fyrirtæki. Og síðan lykilmælikvarðinn hversu ánægður og ónægt með framlag fyrirtækisins til að hafa jákvæð áhrif á samfélagið. Og út frá þessu reiknum við skala upp á 0 til 100 og við notum Bloomberg aðferðafræðina og fyrirtæki sem fá stigi 0 til 49 það flokkast sem slæmt, það rauð einkunn. Síðan það gult sem meðal, 50 til 59, gott 60 til 69 og síðan afbragðsgott. Það þá fyrirtæki sem eru 70 og yfir og hæst 100. Og við veitum viðurkenningu fyrir öll fyrirtæki og því sem kannski séu 2 fyrirtæki saman markaði eða þau fá afbragðsgóða einkunn. Og síðan veitum við veljun til fyrirtækja sem eru efst á sínu markaði eins lengi þau fá meira en 50 stig. Það gengur ekki alveg að gefa fyrirtæki einkunn eða það með slæma einkunn. Hérna sjáum við meðaltalið á atvinnugreinunum sem við vorum að mæla. Þetta þessi 14 markaðir og það alveg töluverður munur hérna á milli. Við erum með fyrirtæki á alþjóðamarkaði sem að fá
skor sjálfbærni ársins upp á 68 stig á 100 mögulegum og niður í sjávarútvegsfyrirtækin sem eru 44 stig. En jákvætt að sjá með sjávarútvegsfyrirtækin, þau hafa verið að hækka. Og þetta kannski tekur bara jafnt á því að tekur tíma. Og við ætlum að byrja að fara í sjávarútvegsfyrirtækin og skoða hvernig staðan er þar, hvaða fyrirtæki efst þar. Og núna í fyrsta sinn, sem er náttúrulega 3 árið í röð, en þá er Brim komið með gula einkunn, þannig að hún er ekki lengur rauð. Og þeir hækkuðu sér náttúrulega ágætlega á milli ára, sem er jákvætt að sjá. Og ef við skoðum þróunina, að þá er Brim að hækka 5 stig og Samherji að hækka líka 5 stig. Og síðan er Síldarvinnslan nýtt fyrirtæki sem við erum að mæla núna og Arnarlax líka, sem rekur lestina með 36 stig. Brim kemst því miður ekki, þeir eru uppteknir akkurat núna, en við óskuðum bara innlega til hamingju og við ætlum að næsta fara í tryggingamarkaðinn. Og í tryggingamarkaðinum þá var í fyrra Sjóvá efst, en núna er komin breyting og núna er Vís orðin hæst á markaðinum með 59 stig og við ætlum að fá hana Ingibjörgu frá Vís sem ætlar að taka á móti þessum verðlaunum. Við gefum henni gott klapp. Heyrðu, takk kærlega fyrir. Heyrist í mér? Það heyrist í mér. Já, takk kærlega fyrir. Við erum rosalega stolt af þessu, enda að fá þetta í fyrsta sinn. Ég fór að hugsa þetta, hvað er sjálfbærni hjá okkur og hvað er það sem telur. Og ég held að við getum alveg sagt að við erum með, núna hafa viðskiptavinir okkar aldrei verið ánægðari, starfsfólki aldrei ánægðara og það er að því á hverjum einasta degi mætir þetta vinnu og er að hugsa það hvernig við getum hjálpa viðskiptavinum að lenda í færri tjónum. Hvernig við getum og minnka sóun í tjónum vegna þess að af tjónum er gríðarleg sóun. Eins og ökutækjum, það sem að það er dýrt að skipta bílrúður, það eru varahlutir sem er verið að panta nýja í bíla og það er þetta og annað sem við erum svona að hugsa okkur einasta degi. Þannig að við getum ennþá betur þjónustað alla okkar viðskiptavini og fyrirtæki. Takk hérlega fyrir. Innilega til hamingju Vís. Og skoðum ganni þróununa að þá sjáum við að Vís að hækka alveg 7 stig og eru svona, já, þremur fyrirtæki sem að hækka mest á milli ára. Frábært að sjá það. Sjóvá svona lækkar 1 stig og TM að hækka líka úr 51 til 57 og Vörður lækkar eilítið. Þannig að þetta er samt ansi spennandi tölur að sjá ef við tökum þetta saman Vís 59, Sjóvá 58 og TM 57. Þannig að það verður, eins og spennandi að sjá hvernig næsta ári verður. Næst koma upplýsingatækni fyrirtækjanum og það eru að mæla 2 fyrirtæki og við þurftum að setja kommatölur á. Þetta er náttúrulega ansi spennandi og Origo er hæst núna, voru með 60,3 stig og Advania 59,9. Þannig að ég ætla að óska bara Origo innilega til hamingju og fá þau til að koma hérna upp og taka mót við verðlaunum. En eru þið hérna á staðnum? Sjálfsögðu. Gefum við gott klapp. Takk kærlega. Það er rosa gaman að sjá að við erum að hækka milli ára. Vorum við ekki öðru seti fyrra? Þið voru öðru seti. Já. En við bara, Origo hefur alltaf lagt mikla áherslu á nýsköpun og bara alls konar samfélagsstyrki í kringum það. Og við stöðum líka bara innanhús, það er alls konar innanhúsmarkmið og fólk er duglega að hjóla vinnan hjá okkur. Það er alltaf fulli hjólakallari og hann er stór. Þannig að við erum bara rosalega þakklátt. Takk kærlega fyrir okkur. Já, eins og sjáum þá hækkar Origo á milli ára og Advania hækkar eilítið líka. En þetta er ansi spennandi og þeir eru bara að keppa hvori Advania eða Origo, þannig að það verður gaman að sjá hvernig næsta ár verður. Næst koma framleiðslufyrirtæki og það eru mörg fyrirtæki sem við mælum þar og við skulum skoða hvernig staðan er þar. Og hæst á markaðunum er Ölgerðin með 67 stig. Þannig að gefa þeim innilega gott klapp og fá það hingað upp. Takk fyrir kærlega. Takk fyrir. Heyrðu, hér er gaman að vera. Við erum að fá þessa viðurkenningu 3. ári í röð, þannig að þetta er sérstaklega ánægilegt að vera hérna að taka á móti þessu fyrir hönd Ölgerðarinnar. Við þökkum þetta náttúrulega neytendum, fyrst og fremst, sem er að taka eftir því sem við erum að gera. En svo er það náttúrulega starfsfólki okkar og hverjum einasta degi sem leggur sig fram og gerir betur í daginn í gær.
og það gaman að segja frá því að við erum umbóta fyrirtæki og við skiluðum inn 510 umbótum á síðasta ári og það þýðir 510 skref sem færa okkur lengra í átt að sjálfbærni. Það þýðir líka að við erum alltaf að koma sjálfbærni meira og meira inn í DNA fyrirtækisins af því þetta skiptir okkur raunverulega miklu máli. Svo setjum við okkur markmið að sjálfsögðu og bara til gamans að þá gott að geta þess að við erum með markmið fyrir 2026 að 83% af bílaflottanum okkar verður 100% rafmagn. Þannig að við erum alltaf að leggja okkur fram og þessi verðlaun náttúrulega bara hjálpa okkur í það. En við gætum þetta ekki án okkar viðskiptavina og þau kunna meta það sem við erum að gera. Þar skiptir náttúrulega máli fyrir okkar viðskiptavini að við erum með íslenska framleiðslu og við nýtum það sem við eigum best af. Það íslenskt hugvit, íslenska vatnið og öll þau íslensku hráefni sem við getum fengið. Þannig að við segjum bara takk fyrir okkur, neytendur og starfsfólk og bara áfram við. Já, einlega til hamingju Ölgerðin. Þetta eins og segið, 3. árið í röð sem þeir eru í efsta sæti og eru með 11 stig hærri heldur en það fyrirtæki sem er í öðru sæti. Þannig að það er alveg töluverður munur hann á milli, 48 upp í 67 stig. Og ef við lítum á þróunina þá er einmitt Ölgerðin að hækka sig 5 stig og hérna bara mjög flottur árangur og vel gert. Næstu koma álverum og mikið talað þennan geira í fjölmiðlum og slíkum. Og við erum að mæla einmitt 3 fyrirtæki þar undir og við skulum sjá hvernig staðan er þarna. Og þarna er Alcoa Fjarðarál í efsta sæti og við skulum gefa þeim gott klapp og fá þeim hingað upp. Já, takk kærlega fyrir og takk fyrir sjálfbærniásinn, fyrir að búa til þennan vettvang, fyrir sjálfbærni málin og lyfta þeim upp og gefa fyrirtækjum þessa verðmætu innsýn inn í það hvernig hagaðilar meta okkar sjálfbærni frammistöðu. Það er gríðarlega verðmætt fyrir okkur að sjá hvar við erum að gera vel og hvar við getum gert betur. Sjálfbærnimálin hjá Alcoa Fjarðaáli eru ekki eitthvað hliðarprojekt, þetta er rauði þráðurinn í öllu sem við gerum og við tölum gjarnan að við séum að framleiða ál með lægsta kolvetnisfótspor í heiminum og að íslensk álframleiðsla sé stærsta framlag Íslands til loftslagsmála. En hvers vegna erum við að framleiða ál með svona lága kolvetnisfótspori? Hvers vegna getum við það? Og ég rekna með að þið öll hér inni viti það, en það er út af því að við notum endurnýjanlega raforku. Og samstarf Landsvirkjunar og Alcoa hefur verið mjög farsælt og haft ótrúlega jákvæð áhrif. Fyrir Austurland þá hefur þetta snúið við áralangri fólksfækkun. Fyrir Ísland þá hefur þetta skilað gríðarlegum tekjum í þjóðarkassan og styrkt við efnahagslíf landsins. Og fyrir heiminn þá skiptir þetta máli vegna þess að lágkolefnisál er einn af lykilþáttunum í því að ná loftslagsmarkmiðum. Eitt af því sem við erum stoltust af er samstarfsverkefni okkar með Landsvirkjun sem heitir sjálfbærni.is og sett á laggirnar til þess að fylgjast með áhrifum þessara framkvæmda á efnahag, umhverfi og samfélag á Austurlandi. Nú hefur verið settið punktur við þetta verkefni og við höfum gefið út lokaskýrslu sem er að detta inn bara hvað á hverju á sjálfbærni.is og ég hvet ykkur til þess að tjekka þess á henni þegar hún kemur en ég get líka að gefa ykkur smá sneak peek á niðurstöðurnar. Fólksfjölgun hefur verið yfir 17% á Austurlandi eftir áralanga fólksfækkun fram að því. Heiðagæsastofninn það er fjölgun í honum, hreindýrunum vegnar vel, jöklar sem var gruggug jökulá núna gjöful laxveiði á og 94% íbúa á Austurlandi telja að Alcoa Fjarðaál hafi haft jákvæð áhrif á búsetuskilyrði í fjórðungnum. Sem manneskja sem er fædd og uppalinn á Austurlandi þá er ég gríðarlega þakklát fyrir þetta samfélagsverkefni sem að Alcoa Fjarðaál er og hvað samstarf Landsvirkjunar og Alcoa hefur gert fyrir samfélagið okkar. Og ég er þakklát fyrir fyrirrennarum þessara verkefnis að hvað þeir voru sjálfbærnimiðaðir og framsýnir að því að fókusin hefur aldrei farið af öryggismálum, sjálfbærni og jákvæðum áhrifum á samfélagið. Þannig ég segi bara húrra fyrir sjálfbærni, húrra fyrir Austurlandi og húrra fyrir íslenski stóriðju. Takk. Já, innilega til að hafa mikið með þetta, eins og sjáu það þeir eru með 64 stig með Norðurál með 59 stig, þannig að þetta er 15 stiga munur. Þannig að mjög flottur árangur. Skoðum kannski þróunina, þið voru með mjög góð stig og hækkið samt 2, það er meira en að segja, en Norðurál eru að hækka hérna 5 stig, þannig að verður alveg spennandi að sjá. Rio Tinto því miður lækkar hérna 3 stig á milli ára. En nú er komið byggingavöru verslanunum og í fyrra og hitti fyrir var Bíkó en nú er röðin orðin öðnur
Nú er Bauhaus komið í fyrsta sæti. 1 stigs munur, þetta er svona svipað sem var með tryggingamarkaðinn. Mjög spennandi. Og við ætlum að fá Jóhann upp frá Bauhaus til að taka á móti þessu verðlaunum. Gefum við gott klapp. Vá, þetta er alveg geggjað. Bara til hamingju þið líka fyrir þessa viðurkenningu. Við erum gríðarlega stolt og ég er gríðarlega stoltur að taka við þessari viðurkenningu fyrir hönd Bauhaus og okkar starfsmanna. Það er svona kannski helsta sem við höfum verið að gera er að við höfum verið að tækla ruslið okkar. Við erum náttúrulega á byggingarvörumarkaði og mikið sem fellur til. Seinasta ár gekk rosalega vel. Við fórum með óflokka sorp undir 5% sem er gríðarlega gott og mikil bæting frá fyrri árum. Að samanskapi að þá nýtum við það sem fellur til hjá okkur fyrir netsölun okkar. Við sendum mikið út á land og minnkum þannig líka allt affall frá okkur. Mjög stoltur að taka við þessu, bara innilega til hamingju til ykkar, kærar þakkir. Já, innilega til hamingju Bauhaus. Mjög spennandi, 1 stig. Og sjá að Bauhaus er að hækka um 5 stig. Byko hækka líka 1 stig og Húsasmiðjan stendur í stað. Þannig að þetta er ansi spennandi. Þá er komið að raforkusölum og við ætlum að skoða hvernig röðunin er þar. Og sjáum við að Orka náttúrunnar er hæst 3 ári í röð og við skulum fá Tinnu til að taka á móti þeim verðlaunum. Gefum við gott klapp. Já, gaman að vera með ykkur í dag og tek undir með þeim sem hér hafa stigið upp. Bara takk fyrir þennan vettfang, takk fyrir að sinna þessu og veita okkur þessa innsýn sem er okkur gríðarlega mikilvæg. Orka náttúrunnar framleiðir og selur bæði heitt vatn og rafmagn fyrir okkur landsbúa. Sjálfbærni og umhverfismál eru auðvitað rauði þráðurinn í allri okkar starfsemi og það líður ekki svo dagur þar sem við erum ekki að huga að sjálfbærni eða umhverfismálum í heild sinni. Þetta er mjög djúpt í DNA allra starfsmanna líka og setningin nýtum betur, notum minna er mjög gjarnan sögð innan okkar fyrirtækis og er eitt af okkar stefnumarkmiðum. Á síðasta ári náðum við þeim stórkostlega áfanga að setja í loftið á laggirnar lofthreinsunarstöð við Hellisheiðarvirkjun sem er stærsta jarðvarmavirkjun á landinu. Með þeirri lofthreinsunarstöð erum við að fanga nær allt koldíoxíð og brennisteinsvetni frá virkjuninni sem gerir hana nærri kolefnishlutlausa sem er ótrúlega stórt afrek og við erum gríðarlega stolt af því. Ég geti staðið hérna í allan dag og sagt ykkur frá alls konar umhverfisverkefni sem við erum að gera en fyrst og fremst er ég bara ótrúlega ánægð með þennan árangur, ótrúlega stolt af þessu verkefni og við ætlum að halda áfram að halda vel utan auðlindir landsins sem okkur er treyst fyrir á hverjum einasta degi og skila þeim í jafnvel betra ástandi heldur en við erum að upplifa og tilkomandi kynslóða því að það er það allra mikilvægasta í okkar starfi. Takk fyrir mig. Já, innilega til hamingju með þetta Orka náttúrunnar og við skoðum ekki þróunina að það var mjög athyglisverð niðurstöður. Ég þetta skoða voru þetta sömu tölur og í fyrra en þegar maður setti komutölurnar á þá var það ekki. Það er mjög athyglisvert á hverju, það er bara nákvæmlega sömu tölur milli ára og ég hef enga skýringu á því á hverju það er. En næstu eru komin í fjarskiptafyrirtækin og það er líka 3 ári í röð sem þeir vinna, það er Hringdu. En við höfum aldrei séð svona lítið mun áður á milli. Það er að segja, núna er bara 1 stig milli Hringdu og Nóa. Hringdu komst því miður ekki, þannig við óskum bara innilega til hamingju. Og við skulum skoða þróunina á milli ára. Þá sjáum við að Hringdu stendur í stað. Nóa er að hækka 3 stig, þannig að það verður gaman að sjá hvernig næsta ár verður. Síminn lækkar 3 stig og Sýn líka lækkar 3 stig. Næstu komum við að opinber fyrirtæki og þarna erum við að mæla 5 fyrirtæki eins og og vonandi bætast í fleiri. Og í efsta sæti er það Landsvirkjun og það er Ívar sem ætlar að taka á móti þeim. Gefið Landsvirkjun gott klapp með 68 stig. Já, við þökkum bara kærlega fyrir þessa ánægilegu viðurkenningu. Við hjá Landsvirkjun vinnum raforku einungis úr endurnýjanlegum auðlindum eins og þið vonandi flest vitið. Raforkuvinnslan er umhverfislega sjálfbær og styður við velsæld hér á landi.
Við höfum lengi unnið að þessum málflokki hjá okkur, þetta er náttúrulega bara svona samtvinnað okkar starfsemi með skýri stefnu í málflokknum og svo bara ábyrgð og sín stjórnenda og virkri þáttöku alls starfsfólks þvert á sviðadeildir. Þannig að já, verkefnin framöndan í okkur eru ærin og við ætlum bara að halda áfram að gera eins vel og við getum og leggja okkur fram fyrir umhverfið, samfélagið og náttúruna og þessi viðkynning er bara hvatning til þess. Takk fyrir okkur. Já, innilega til hamingju, sjáum hérna að Landsvirkjun er 6 stigum fyrir ofan Landsnet, bæði mjög góða einkunn og ef við skoðum þróunina þá sjáum að Landsvirkjun er að hækka samt sem áður, þáttur að háa einkunn, hækkar 2 stig, Landsnet hækkar 2 stig líka, Strætó er ef við skoðum Strætó frá upphæðumælinga þá er það búin að hækka 10 stig, þannig að flott að sjá þá þróun. Vínbúðin er hækkað 6 stig og hérna sjáum við svona stærstu lækkunina, það er hjá Isavia og við sjáum að við erum búin að skoða fjölmiðla umfjöllun síðastliðna missera á hverju það er að hafa svona mikil áhrif, sannarlega. Og þá sjáum við líka hversu sterkt sjálfbærnismálin er að tengjast inn í ímynd vörumerkja. Það voru matvöruverslanir og við erum líka að mæla það í 3. sinn og skoðum hérna uppröðuna og hérna í fyrsta sæti er það Krónan í 3. sinn í röð með Abraskó einkunn og hæst á markaðanum og Guðrún ætlar að taka á móti þeim velunum. Gefum við gott klapp. Takk kærlega fyrir. Heyrist alveg í mér. Við erum náttúrulega bara í skíunum yfir þessu og líka með þetta að fá sem sagt 70 einkunn sem er bara gríðarlega flott niðurstaða. Við erum svolítið bara svona í skíunum, við hlutum kuðungin líka í síðustu viku og mér finnst þetta að vera svo mikil hvatning fyrir okkur því að sjálfbærnin er svo sannarlega hluta okkar DNA. Það sem mig langar líka bara svona að senda út í kosmosi er það að sjálfbærnin er frábært tól til þess að búa til hvatningu og liðsheild innan fyrirtækja ásamt því að sjálfsögðu að vera bara samfélagslega ábyrgð fyrirtækja að setja sjálfbærni algjörlega í fyrsta sæti. Og það sem þessi vettvangur gerir, og ég sagði þetta líka fyrir á, ég held árið á undan líka, er að þetta býr með til hennan vettvang og það er svo mikilvægt fyrir okkur að geta bara komið saman, farið hans yfir málin, tengst og líka haft gögnin til þess að mæla hvernig gengur og hvað erum við að gera vel, hvað getum við að gera betur og svo framvegis. Þannig að já, það er margt sem við erum að gera í Krónunni, þetta er vegferð, margt sem við hefum gert vel og hefur tekist vel, en það er líka gríðarlega margt sem við eigum inni. Þannig að við ætlum ekki að hætta, við ætlum að nýta þetta sem enn frekari hvatningu til að halda áfram, hvort sem það snýr að flokkun í verslunum, minnkum matarsóun, bæta kælimiðla hjá okkur, rafa bílaflotan og svona má lengi telja. Þannig að bara takk kærlega fyrir okkur og gaman að vera með okkur og til hamingju. Já, innilega til hamingju með þetta Krónan, 3. árið í röð og þau eru 4 stigum fyrir ofan bónus og skoðum ekki hann í þróununa hérna. Þá voru það hækkað 2 stig frá í fyrra og bónus hækkað 1 stig. Netto því miður hækkað 4 stig og Hagkaup stendur í stað. Nú erum við að mæla næsti markaður er nýr markaður, eldsneytis og hraðhleðslustöðvar, mjög spennandi markaður og við skulum skoða hvernig þær niðurstöður röðust og hér sjáum við að Costco eldsneytið er hérna í efsta sæti og með Abraskó einkunn og hæst á markaðanum og við ætlum að fá Costco hérna til að taka á móti og gefa minnilega gott klapp. Þetta er mjög spennandi að vera með vinna í fyrsta skipti sem við hefum mælt en bara mjög ánægð með þessa niðurstöðu. Costco sem fyrirtæki, þetta er stórt alþjóðlegt fyrirtæki og þetta er mjög mikilvægt fyrir okkur, þetta er bara alltaf verið að tala um það, sjálfbærnin er bara í fyrirrúmi, við erum líka að leggja við erum með mikla kröfur til byrgja líka, þú veist hvaðan við erum að fá vörurnar, að allt sem við erum að selja er að koma frá fyrirtækjum sem eru líka með sem stefnu og við erum með og það hjálpa líka að vera með græna teimið, Green Team og það er bara fullt af starfsfólki sem kemur saman vikulega og fer yfir hvernig er að ganga þess með flokkun og bara hvort það lekur einhver staðar eða hvað, bara benda á litlu hlutina sem að safna saman og eru svo mikilvæg og bara mjög ánægð takk kærlega fyrir og til hamingju allt með þetta.
Já, einlega til hamingju með þetta Costco. Atlansolía hérna í öðru sæti með 62 stig, Orka með 57 og hérna síðan Wallis, OB og N1. Þannig að eins og þetta alveg nýr markaður og hérna nú geta Eldsneytis og hreppstöðin að skoða eins betur hvað má gera betur. Fullt að tækifæri með þarna. Næst fyrir flutningafyrirtæki sem við nú mælt áður og við ætlum að skoða hvernig sú röðin og ekkert sem kannski kemur á óvart en hérna í efsta sæti Drop og vel yfir það fyrirtæki sem í öðru sæti með 74 stig og fáum Droppinga upp til að taka á móti velunum og gefa þeim innlega gott klapp. Já, takk kærlega fyrir þetta. Þetta auðvitað eitthvað sem er anti okkur, þetta ekki eitthvað bara gildi, þetta byggt inn í reksturinn okkar. Við erum með droppstaði allt umhverfið, svo þetta sé stutt fyrir fólk að fara. Við keyrum á rafmagnsbílum allt sem við getum. Ef ekki þá kolefnisjöfnum við aksturinn. Og þetta auðvitað bara mikil hvatning fyrir okkur. Við erum mjög þakklátt, við erum mjög spennt. Tökum við þessu núna upp á skrifstofu og niður á gólfi og auðvitað bara til hamingju þið öll. Takk. Já, einlega til hamingju með þetta, skoðum hérna þróunina. Droppin er búin að vera með mjög góðar einkunnir, 74, 75 og núna aftur 74. Þannig að þetta mjög svipaðar einkunnir og bara framúrskarandi árangur. Pósturinn, hann hækkað sig 5 stig, þannig að það flott að sjá það. Og Eimskip hækkar líka 2 stig og síðan Samskip sem hækkar hérna 6 stig. Þannig að það hérna alltaf upp á við. Hjá þeim sem í öðru til 4. seti. Næstu þetta fara í fyrirtæki á alþjóðamarkaði og þau fyrirtæki eru svona yfirleitt að skora mjög hátt í sjálfbærni og við skulum sjá hvernig röðurinn núna árið 2026 og það munur bara 1 stigi, það sést Össur í 1. sæti með 81 stig og síðan samkeppnin ansi mikil við íslenska erfðagreiningu en við skulum fá hérna Össur upp og taka á móti þessum verðlaunum og skaðum innlega til hamingju með þetta. Sæl öll, gaman að vera hérna með ykkur og takk kærlega fyrir viðurkenninguna og ég líka vil bara þakka traustið frá þjóðinni, þetta frábært að sjá þetta. Hjá Emblu Medical sem móðurfélag Össurar starfa 4200 manns í yfir 40 löndum og sjálfbærni bara á dagskrá allstaðar og allir hafa sitt hlutverk við það að taka þátt eða styðja við öll þau verkefni sem við erum að vinna að. Það má segja að stærstu samfélagslegu áhrifin sem félagið hefur eru jákvæð í gegnum vörurnar sem að bæta hreyfanleika fólks og bæta þannig lífsgæði þeirra sem nota. En á sama tíma eru þetta alltaf einhver áhrif sem eru neikvæð, hvort sem það eru umhverfi eða fólk og það eru við að vinna alla daga því að lágmarka og þá nú gott í stóru fyrirtæki að geta gripið alltaf í góð gildi. Gildin okkar eru 3, við sýnum hugrekki við það að setja okkur metnaðarfull markmið og vinna því að ná þeim. En á sama tíma sem ég held að sé gríðarlega mikilvægt, því verkefnið stórt, að sýna heiðarleika í því hvernig gengur. Þetta alls konar, sumt gengur vel, sumt gengur hægar og þá erum við bara mjög heiðarlega með hvernig þetta allt saman gengur. Og að lokum auðvitað bara hagsýni sem auðvitað undirstaða góðs reksturs í öllu. En við lítum á þetta sem mikla hvatningu til þess að halda áfram á þessari sömu braut og þökkum bara kærlega fyrir og óskum öllum til hamingju. Takk fyrir. Já, einlega til hamingju með þetta Össur. Eins og við sjáum að við erum líka að veita ekki bara þeir sem í 1. sæti, heldur þeim fyrirtæki sem með afbragðsgóða einkunn og í öðru sæti með afbragðsgóða einkunn íslensk erfðagreining og við ætlum að fá hana Nönnu til að koma og taka á móti verðlaunum hérna. Einlega til hamingju. Kæra þakki fyrir þetta og til hamingju með daginn. Frábært að vera hérna. Við bara erum ótrúlega ánægð. Þetta 3. árið sem við fáum afbragðsgóða einkunn fyrir þennan málaflokk og ég get alveg fullyrt það að fyrirtæki ekki bara eða hefur ekki bara í gegnum árin sýnt þessa samfélagslegu ábyrgð, heldur líka bara í starfi vísinda og nýsköpun og við munum svo sannarlega halda áfram með það. Við erum kannski ekki þetta típiska fyrirtæki sem mörg hérna sem eru með einhverja vöru sem við getum afhent eða hvort sem það business to business eða til viðskiptavina eða annarra viðskiptavina en
þetta skila sér samt á endanum og hvort sem það er í þróun lyfja, meiri þekkingu á sjúkdómum, vísindagreinum sem aðrir geta nýtt sér í þessu vísindastarfi. Við erum bara afar þakklátt, takk fyrir og við bara höldum áfram. Takk. Já, innlega til hamingju með þetta. Það líka annað fyrirtæki hérna nr. 3 sem með afbragðsgóða sem Marel, sem kallar sig í þetta JTB Marel og við ætlum að fá þá hinga upp og gefa minnilega gott klapp. Ragnheiði. Takk Ella. Já, takk fyrir þetta. Það er reyndar JBT Marel, en allt í lagi, já. En takk Ella fyrir þessa og þetta er bara góð hvatning fyrir okkur í JBT Marel til að halda áfram. Öllu því góða umbótastarfi sem við höfum lagt mikla áherslu á og við það er svona lykillinn í því að hafa þann kúltúr í fyrirtækinu og þetta er hvatning fyrir okkur að halda áfram með alla þá umbótastarfsemi sem hefur bæði verið á Íslandi og öllum erlendum fyrirtækjunum okkar líka og síðan ekki síst að halda áfram í að þróa tæki og lausnir fyrir okkar viðskiptavini til að hjálpa þeim á þeirra vegferð í sjálfbærninni. Svo takk fyrir þetta og áfram sjálfbærni. Já, til hamingju, JTP hljóma miklu betur sko. Þannig að ég samþykki þetta verður samþykkt. Já, breytið við bara. Skoðum þróunina, Össur lækkar 2 stig en með mjög flotta einkunn og íslensk efragarning hækkar 1, þannig að munurinn enn minni og JTB, Marel, hækkar sig 2 stig. Síðan eru að mæla núna 66 norður í annarskiptið, þau eru líka að hækka. Icelandair að lækka 6 stig og Bláa lónið sem eru að mæla í annarsinn er líka að hækka 5 stig, 4 stig fyrir geð. Þá er komið að síðasta markaðanum, það eru bankar og skulum skoða hvernig sú niðurstaða er og það er Indó 3. árið í röð með afbragðsgóða einkunn, hæsta einkunn á bankamarkaði og líka hæst allra fyrirtækja af þessum 60 sem við mældum. Skulum gefa Indó innilega gott klapp og Tryggvi ætlar að taka á móti verðlaununum. Maður er auðvitað auðmjúkur og til hamingju með daginn, prósent stjórnvísi og Langborg og þakka ykkur fyrir að búa til þennan vettvang til þess að meta samfélagslega ábyrgð fyrirtæki og framlag þeirra gagnvart samfélaginu og það er eitthvað sem við í Indó brennum fyrir, þetta er í DNA-inu og við vöknum á hverjum degi og veltum fyrir okkur hvernig við getum í raunni bætt samfélagið. Og við framleiðum hversdagslega bankaþjónustu á eins ódýran, gagnsæjan og einfaldan og skemmtilegan hátt eins og hægt er. Og á síðasta ári spöruðu þau sem nota Indó, sem við kallum Indóar, 1300 milljónir í óþarfagjöld sem annars hefðu setið eftir í vösum annara aðila á sama markað og við störfum á. Við erum bara rétt að byrja en þessi könnun metur líka stjórnarhætti og við höfum þroskast mikið á síðustu 12 mánuðum og þurft að taka erfiðar ákvarðanir og þegar við gerum það þá forðumst við ekki að taka ákvarðanir en við reynum að gera það með langtíma hagsmuna leiðarljósi og síðan útskýra það á eins gegnsæjan og einfaldan hátt gagnvart okkar viðskiptavinum án þess að fela nokkurn skapaðan hlut og treystum þeim fyrir að meta þessa okkar ákvarðanir. Þið kannið líka svona vinnustæðin, mjög væntu það. Indó er skemmtilegu vinnustæður, hjá Indó starfa 30 manns af öllum aldri, öllum kynjum og eins fjölbreyttur hópur eins og hægt er. Og ég er ákaflega stoltur af þeim hópi og ég er ákaflega stoltur af þeim 104.000 viðskiptavinum sem að treysta okkur fyrir sínu fjármálum. Þannig að til hamingju með daginn og þakka ykkur kærlega fyrir. Já, einlega til hamingju þetta Indó, 82 stig. Auður er líka með afbragðsgóða einkunn en þau komist því miður ekki til að taka á móti þeim verðlaunum. Og síðan sjáum við Landsbankann, Íslandsbanka og Ariabanka með 53-57 stig. Skoðum í þróunina. Indó var alltaf náði hæstum hæðum í fyrra og hitti fyrra með 85 stig, lækkaði lítið 3 stig. Auður lækkaði líka 3 stig. En við sjáum að bankarnir 3, Landsbankin, Íslandsbanki, Ariabanki er að hækka og Íslandsbanki er að hækka mest heil 7 stig. Þannig að
jákvæmt að sjá að bankanir stóru eru líka að hækka og vinna í sjálfbærnimálunum sem þeir sannlega að gera líka. Eins og áður segir, skoðum hæstu fyrirtækin 3 og þá sjáum við hérna 82 stig Indó, Össur 81 og Íslensk erfðagreining 80 stig. Þannig að þetta er ansi hérna stutt á milli til að vera í topp 3 sko, af 100 mögulegum, en framúrskarandi einhvernir eins og það hefur komið fram. Og ég ætla bara sýningur hérna niðurstöður allra fyrirtækja hérna. Þetta er alveg hérna 60 fyrirtæki talsins og þetta er í öllum hérna litum, alveg frá 82 niður í 34 stig. Þannig að það er mjög misjafnt hvernig fyrirtækin er að fá í einkunn hjá íslensku þjóðinni. Og hérna, já, þannig að þetta verður bara gaman að vonandi getur bætt í fleiri fyrirtækjum að mörkuðum á næsta ári. En nú erum við að fara yfir viðurkenningarnar og helstu niðurstöður og nú ætlum við að taka pallborðsumræður, spennandi umræður sem hérna Sofía hjá Lambrók ætlar að stýra og ætlar að fá 3 góða gesti sem hún kynnir hérna. Gjörðu svo vel. Góðan daginn og til hamingju öll. Við erum hérna með fulltrúa 3 fyrirtækja sem ætla aðeins að ræða sjálfbærnimálin. Mér langar að biðja að koma upp og setjast. Við ætlum að ræða, það er Guðmundur Pálsson hjá Pipar, Tinna Jóhanns hjá ON, Bergþóra Hlíðkvist frá Össuri. Við ætlum aðeins að ræða málin þannig að vonandi verður það gagnlegt og gott að heyra og mikil fengur að fá ykkar innsýn í samtalið. Við erum að sjá mikla þróun í rauninni á sjálfbærni málum og viðhorf neytanda. Hvað erum við komin á þann stað að sjálfbærni er virkilega samkeppnisforskot hjá fyrirtækjum? Kannski ef við bara byrjum okkur því? Já, mér alveg klárlega hefur sjálfbærni mikið áhrif á ímynd fyrirtækja og við sjáum það bara, gaman að sjá þessa greiningu að mikið af þessum fyrirtækjum sem eru efst á listanum eru líka þau fyrirtæki sem að Trausti og Bróðsson voru að mæla hérna fyrir nokkuð síðan í samfélagi. Nei, við vorum nefnilega líka að kynna hérna þau fyrirtæki sem standa sér vel í markaðsmálum og það tengist nefnilega að því ég held að allir sé að gera rosalega góða hluti. Það er bara spurning hvernig þau miðlaði frá sér og ég held að það hangi svolítið saman. Þannig að þetta klárlega hefur áhrif og ég held að allir sé að reyna að gera vel og sem eru bara að gera aðeins betur hvað þeir gera sjálfsögðu en líka hvernig þeir kynna þetta, komið svo frá sér og styrkir ímynd fyrirtækisins. Já, ég er hjartalega sammála með það að þetta er sá þáttur sem að getur fært ímyndar hlutan fyrirtækisins hvað hraðast myndi ég halda. Þannig erum við bara með frábært tæki og tól til þess að hreyfa aðeins ímyndarnálina en enga síður og í rauninni með þeim hætti að skapa samkeppnisforskot en að líka að samaskapi held ég að þessi þáttu sé bara mjög mikilvæg og til dæmis gagnvart yngri kynslóðinni sem að metur þennan þátt miklu meira heldur en kynslóðin mín og þær kynslóður sem undan fóru myndi ég segja þannig að allir framtíðar mynda síðan skipta ennþá meira máli. Ég er svo sammálaður með markaðsmálin að þetta er ótrúlega samhangandi þættir. Þú veist, við verðum að miðla því sem við erum að gera og gera það vel af því annars er þetta vissulega til einhvers en við getum með svo mjög auðveldum hætti samtvinna þetta aðeins meira inn í markaðsmálinu og verið duglegir að segja þessar sögur. Ég held að skipta ótrúlega miklu máli. En ég held að með sjálfbærni erum við líka að búa til þá ímynd af fyrirtækjunum okkar að við séum góðu vinnustæður. Að þarna sé vinnustæður sem að skiptir máli, lætur sig fólki sitt varða, umhverfið, framtíðina. Þannig erum við líka að búa til ákveðið samkeppnisforskot með því að laða að okkur hæft og gott starfsfólk til framtíðar. En ég held að það sé líka einn af lykilpunktunum. Á ég endur taka allt sem þið sögðu. Nei, ég tek nú bara undir með þeim en líka bara allavega hjá okkur í alþjóðlegu fyrirtæki við sjáum þetta bara sem eina vítina í áhættumati. Gefur fyrirtækjum seiglu. Þú ert búin að ná utan þessi mál, gríðarlega mikilvægu mál sem að koma inn á ímynd og slíkt. En svo er þetta rauninni bara góður business líka því við erum að sjá
alls konar kröfur komnar í útboð og slíkt sem að fyrirtæki þurfa að standast til þess að geta bara fengið að vera með og tekur þetta sjálfsögðu undir með unga fólkið sem spyr þetta í atvinnuviðtölum og slíkt. Þannig að maður er að draga, við viljum fá besta fólki til þess að vinna hjá okkur og þau spyrja mörg að þessu. Við verðum vist að láta einn duga. En núna er verið að mæla viðhorf neytenda hagaðila. Ef að ég svona fæ ykkar skoðun á því hvað þið teljið að neytendur ykkar, hvað skiptir mestu máli? Við erum náttúrulega að skoða stjórnarhætti, umhverfismál, velsældina og þessi samfélagsmál. En svo sömulegis líka efnahagsmál. Við erum að sjá mikla breytingu þar. Það er aukin áhersla á svolítið efnahagslega þáttin, efnahagslega sjálfbærni að markaðurinn er þannig. Hvernig svona ykkar sýn þar? Með þessar 3 stoðir sjálfbærni. Ég held að það fyrir eftir því hvernig þú talar í rauninni. Ég held að snerti alltaf við fólki þessi mannlegi þáttur og ég meina í stórum fyrirtækjum að þau sín bara ábyrgð þegar hvernig koma fram við fólk bara þvert í gegnum aðfangakeðina. En það eru þetta ástæði fyrir því að það eru 3 stoðir sjálfbærni og það eru oft teiknaður upp svona eins og stóll og það þarf að vera jafnvægi á milli þeirra. Þannig að eins og með stjórnarhætti sem stundum gleymast, gríðarlega mikilvæg er allt varandi skýrslugjöf, gegnsæi, heiðarleika og allt þetta. Þannig að ég held að þetta sé allt svona samofið í rauninni og auðvitað með auknum áherslum á því að berast gegn hlýnun jarðar og loftslagsbreytingum. Þá auðvitað eru umhverfismálin alltaf að verða mikilvægari. Þannig að þetta kannski svolítið fer eftir því hvernig þú talar. Já, ég sammála þessu. Ég held að þetta sé mjög misjafnt líka milli kynslóða. Varðandi stjórnarhættina þá held ég sko fyrir 10 árum síðan þá var kannski ekkert eðlilegt að okkur þótt ekki eðlilegt að öll fyrirtæki væri að sinna endilega góðum stjórnarháttum. Það er að segja, núna í dag er komin miklu meiri svona menning fyrir því og bara miklu meiri kröfur gerða til þess að öll fyrirtæki sé að sinna þeim á þennan hátt. Allavega þess svona fyrirtæki sem hér eru í dag. Þannig ég held að við tökum því pínu bara sem sjálfsögum hlut að fyrirtæki sé að sinna því vel. Kannski mögulega kynja hlutfalli sem er eitthvað pínu skakt að einhverju leyti þar ennþá. Við þurfum að bæta það. En ég held að sko unga kynslóðin er mjög mikið að horfa til umhverfismálina, meira heldur en eldri kynslóðar, þannig að það skiptir mjög miklu máli. En svo er þetta líka bara hvað gefum við tilbaka til samfélagsins, hvað gefum við tilbaka til þeirra hagaðila og þeirra svæða sem við erum að starfa á. Erum við að styðja við íþróttafélögin? Erum við að taka þátt í samfélagin? Erum við að styðja við samfélagið? Erum við brautryðjendur verkefnin og einhver svæði sem annars væru ekki að koma af stað einhverju nýjum verkefnum eða eitthvað slíkt, þannig ég held að það sé líka mjög mikilvægt. Og svo held ég að svona til framtíðar að þá erum við örglega og við erum alveg fann að sjá það eins núna, smá svona breytingu í markasetningunni, þar að segja fyrirtæki er að setja meiri pening í dag í það að halda viðburði. Þú ert að bjóða í jóga, þú ert að bjóða fólki út í náttúruna í hlaup á þess að það kosti eitthvað. Þú ert að láta fólk gera holla og góða hluti og eyða hluta markasfíðinu þínu í þess áttar verkefni. Og ég held að það muni, við sjáum ógeðslega mikið trend held ég svona going forward í þessu, að fyrirtæki er að setja auki fé í þess áttar markastarf. Af því það skiptir máli og það talar mjög svona sterkt inn í sjálfbærnina og svona þetta umhverfis hjarta viðskiptaunum okkar sem að skiptir mjög miklu máli. Já, ég held að þú veist, þetta er samtalið skiptir þetta allt miklu máli og ég held að það sé svolítið svona tímabil líka hvað er það sem að þú veist, bara umræðin í þjóðfélaginu er. Þú veist, ég var að hugsa þetta líka að þú veist, það var kannski í raun og veru fyrir COVID, hvað var það, 6-7 ár síðan fyrir COVID, það var rosalega mikið og að því við erum með viðskiptavinni sem er að vinna í þessum málum og erum að aðstoða í því að koma þessum skilabúndin áleiðis, það var rosalega mikið umhverfismálin. Og við vorum að gera, þú veist, ýmsar leiðir, ýmsar herferðir, tengt umhverfismálum, láta vita af þessu. Mér finnst lítið verið það upp á síkastið, síðan 2 ár. Því kannski bara er búið að gera, þú veist, að komið inn í hjá fyrirtækjunum hvað er að gera, búið að láta vita því núna er að kannski meira stjórnunarhættinir, samfélagsmálin, kynjamálin og allt það. Mér finnst það mikið núna hafa verið. Þannig að þetta fer svolítið bara eftir þjóðfélagsumræðinni hvað er mikilvægt. Allir þurfa og allir er að sinna öllu þessu. Og það er bara spurning hvað er áhersla núna, hvað hentar og hvað er bara, já, hvernig er umræðin í þjóðfélaginu í raun og veru, sko. Þannig að það skiptir máli en ég held að allir sé bara sinna öllum nokkuð vel, sko.
að þú ert sérfræðingur í að miðla. Núna eru öll fyrirtæki kannski ekki alveg sátt við sína niðurstöðu. Telja sig fá einhver engun sem ekki að endurspegla það sem að fyrirtækinu og stjórnendur fyrirtækjana eru virkilega að gera. Þannig að kannski ef að sjálfbærni málin eru kannski svolítið falin eða ekki beintengt vörumerkinu, hvar liggja tækifærin? Hvað geta stjórnendur gert? Sko, þetta er mjög skemmtileg pæling því að sko, við erum náttúrulega með fyrirtæki í ýmsum gerum og kom til mér að þetta nokkur ár síðan. Kom fyrirtæki til mín og sagði samkeppnir að kynna núna að þeir eru að gera þessa hluti. Við byrjuðum á þessu fyrir 5 árum síðan, sko. Og ég sagði, en þið hafi ekki sagt einu frá því. Ég vissi ekki eins og því að þið voru að gera þetta. Þannig að þú þarft að velja, náttúrulega, þú veist að þetta er svo mikið að þú getur ekki, þú veist, komið öllu til skila. Þú eitthvað þarft að byrja, þú þarft að segja frá þetta náttúrulega vefsíðinni og samfélagsmiðlum þín eigin miðlum. Síðan þarft að pakka ykkur saman, hvað er það sem skiptir máli núna, hvaða er ykkur tækifæri, umræðan og annað. Þannig að þú þarf bara konstant að vera þessu og maður finnur alveg þau fyrirtæki sem taka þessu alvarlega, leggja miklu áherslu á þessi mál hjá sér, að þau eru alltaf komið, við þurfum að leggja áherslu á þetta núna, við erum eitthvað plan í gangi, þú veist, auðvitað náttúrulega tengist þetta líka að setja fjármagnið í kynningarnar og hvernig við gerum það, eitthvað, þú veist, þetta að gera eitthvað viðburð eða þú veist, stækka þetta meira, þannig að, og það hefur verið gaman að taka þátt í svona verkefnum með fyrirtækjum því að stækka þau, gera þau sko þannig að fólk og viðskiptavinni þeirra og starfsfólk og aðrir bara tengja við þessi verkefni en þetta er athyglisvert nefnilega. Líka síðan náttúrulega sér maður að og það er nefnilega svo gott við svona að ok, samkeppnin er hér, þú veist, við þurfum að fara að sinna þessu málum, láta betur vita þessu og það er það sem þið eru að gera hér í dag. Er hvatning til fyrirtæki til að gera betur og sinna þessu og hugsa þetta og hvernig miðlum við þessu. Þannig að bara til að hamingju með það. Tinna, þið eru nokkuð góð og duglið í að miðla þessu og má sannlega segja að sjálfbærni sé svolítið vel tengd eitthvað vörumerki í rauninni líkt eins og hjá Össuri. Og það skila sér en bara svona, hvað finnst þér mikilvægast, ekki bara bæði innan og hjá stjórnendum, hvernig þið í rauninni komið þessu skilaböðum á framfæri? Sko, ég held í þessu tilfelli, þú veist, við erum ekki að vinna með risavaxið og mjög bólgið markaðsbudget, þar að segja við höfum ekki endalausa fjármuni til þess að kaupa okkur birtingar, en dropinn holar steinin svolítið í þessum efnum, þannig að við erum stanslaust að reyna að segja sögur, við erum stanslaust að reyna að búa til frásagnir, segja frá öllu sem við getum sagt frá á LinkedIn og þessum samfélagsmiðlum sem við höfum úr að móða, en svo erum við mjög duglega að reyna að rauninni setja þetta svolítið sterkt inn í fyrirtækjamenninguna, þannig að við erum þar allavega með alveg ótrúlega marga erindreka sem eru að tala okkar máli og tala þessu máli og þetta er mjög mikilvægt í þeirra huga öllu leyti. Þannig ég held að það sé svona, en svo er þetta líka bara samtal við hagaðilina, skiptir mjög miklu máli og við erum mjög duglega í því, en við megum bara aldrei hætta. Maður þarf að segja þessar sögur okkur einasta degi og reyna að finna endalausa vinkla á þeim. Þannig ég held að það sé, þú veist, það er lykillinn og eins og sé, dropinn holar steinin, sko. Það þarf ekki alltaf risavaxið markaðsbudget til þess að geta náð skilaboðunum áleiðis. Það er svolítið sama hjá okkur. Við erum ekki með einhvern stóran budget fyrir nákvæmlega þetta og enda líka er það ekki kannski okkar nálgun. Nálgunin er að við erum með bestu vörurnar til þess að bæta lífsgæði fólks og svo viljum við bara samtvinna þetta þá inn í þann boðskap og það sem við erum að skila til fólks. Þannig að þá segjum við bara, jú, þetta eru bestu vörurnar en á sama tíma erum við að taka minnka umhverfisáhrifin frá þeim og í rauninni við erum auðvitað með efni, bara svona efni sem kynningarefni þetta í okkar kynningu á heimasíðinu, þetta fer til fjárfesta og þannig er alveg hluti af bara DNA-inu, þetta er ekki sérstaklega sjálfbærni, þetta er bara fyrirtækið, þetta stöndum við fyrir, bara frábæra vörur og ábyrgð. Og ég held líka þetta með þessa auðmýkt sem þarf að vera inn í öllu þessu líka. Þetta er bara risastórt verkefni og
því ég er að velta fyrir mér eins og þessar engunir, þetta er svekkjandi fyrir sum fyrirtæki að fá kannski ekki hærri engun. En traust tekur tíma. Og það var kannski líka bara, hafa þessa innbyggðu auðmýkt gagnvart verkefninu. Og það má alveg segja líka frá því sem gengur ekki vel. Þarna komstu með svolítið punktin í sem að snýst að bara síðustu spurningunni. Það er einmitt gagnsæi og hvernig samfélagsábyrgðin hjá fyrirtækjum byggir svolítið á þeirri stoð að stjórnendur líka eru kannski ekki oft tilbúin að segja allt eða of mikið. En svona ef ég spyr ykkur, finnst ykkur það svolítið endurspeglast í stjórnarháttum fyrirtækja sem er að skora hæst á sjálfbærni-ásnum? Að þau eru að opna bækur sínar og sína virkilega hvað þau eru að mæla og útkomur hvort sem eru slæmar eða góðar. Þetta er nefnilega svolítið skemmtileg spurning. Svo því að við þurfum að birta uppgjör samkvæmt okkar dásamlegu Evrópulöggjöf, CSRD, sem allir brosa hringin yfir örugglega hérna, búið að ræða hana svo mikið. Og þessi löggjöf, hún er nefnilega svo ágætt. Hún gefur okkur ramman. Það er bara búið að greina okkar áhrif, tækifæri, áhættur yfir aðfangakeðjuna og þá ertu bara komið með ramman það sem þú þarft að birta. Og það er svo gott. Þá ertu ekki að velta þig fyrir þér eigum að ræða eitthvað þetta þitt. Og svo er þetta tekið út af endurskoðunarfyrirtæki. Þannig að þá er henni allt, bara spilin eru bara lögð á borðið. Og það er rosalega gott vegna þess að ég verið í þessu bransa svolítið lengi að geta bara komið með ramman og þá sjáum við bara hvar þarf að bæti í, hvar er þetta komið gott og slíkt. Ég sammála þessu. Löggjöfin og svona rammin setur manni pínu skorðnar en ég held enga síður bara heiðarleiki í allri starfsemi er alltaf hinu góða og maður á aldrei að forða samtal við viðskiptavinni eða haga eða hvað það er ef þau eru jákvæð eða hvort sem þau eru jákvæð eða neikvæð. Maður á ætti alltaf og skildi alltaf fara í það samtal því að það hefur yfirleitt mjög góðan og mikinn ávinning í för með sér. Þannig ég held að heiðarleiki er bara númer 1, 2 og 3 í allri starfsemi. Hvort sem að snýra sjálfbærni eða stjórnarháttum eða hverju sem er. Þú bara verður að vera heiðarlegur og það er ansi fljótt að bíta í skotti á þér ef að þú ert ekki heiðarlegur í allri þinni starfsemi. Þannig ég held að það sé bara, það er sennilega gildi hjá mörgum okkar að heiðarleiki er eitt gildana í mjög mörgum fyrirtækjum og við verðum að vera þar og eigum að vera þar því að það er eitthvað sem að mun skila okkur áleiðis þó að við þurfum stundum að takast á við erfið vandamál eða erfiðar umræður eða frásagnir. Já, ég held þessi alveg klárlega að koma hreint fram og með allar upplýsingar hvort sem jákvæðar og neikvæðar og ég held að það líka skili sér á endanum sem styrkleiki en auðvitað náttúrulega er þetta er ímyndamál og þetta er traust og þetta tekur tíma að byggja þetta upp og það getur verið mjög fljótt að rífa það niður ef þú ert bara ekki heiðarlegur, kemur ekki hreint fram og það er það sem að bara skiptir óbærslega miklu máli að passa upp á það en þetta tekur tíma að byggja þetta upp og þetta er langlöp. Takk fyrir kærlega og mér finnst þetta skemmtilegt. Dýpkar aðeins bara samtalið og núna er bara komið að lokum þessa viðburðar hjá okkur. Mér langar að þakka öllum fyrir að mæta að því að þetta skiptir okkur öll máli, samfélagið, jörðin, það er mikið undir. Þannig að bestu þakkir og gangi ykkur áfram svona frábærlega vel. Takk.